Verse 1. Kwathi emveni kwezo nto uThixo wamvavanya uAbraham, wathi kuye, Abraham, wathi yena, ndilapha. Verse 2. Wathi, khawuthabathe unyana wakho emnye kuwe omthandayo uIsake, uhambe uye ezweni laseMoriya, umnyuse khona abe lidini elinyukayo phezu kwentaba endokuxelela yona. Verse 3. Wavuka uAbraham kusasa, walibopha iesile lakhe, wathabatha amabini kumadodana akhe noIsake unyana wakhe, wacanda iinkuni zedini elinyukayo, wesuka waya endaweni abemxelele yona uThixo. Verse 4. Ngomhla wesithathu uAbraham wawaphakamisa amehlo akhe, wayibona loo ndawo ikude. Verse 5. Wathi uAbraham kumadodana akhe, Hlalani nina apha neesile, mna nomfana lo soya phaya, sinqule sibuye size kuni. Wazithabatha uAbraham iinkuni zedini elinyukayo, wazibeka phezu koIsaka unyana wakhe, waphatha umlilo ngesandla nesitshetshe, bahamba bobabini ndawonye. Watsho uIsake kuAbraham uyise ukuthi, Bawo, wathi yena, ndilapha nyana. Wathi, nangu umlilo neenkuni, iphi na imvu yedini elinyukayo? Wathi uAbraham, uThixo wozibonela imvu yedini elinyukayo, nyana wam. Nkosi ke mntase, ndicela undifundele verse 18 uphele ku-20. Incwadi yeGenesis chapter 14 verse 18. Intlokondaba ithi uMelkitsedeke usikelela uAbraham. UMelkitsedeke ukumkani waseSalem waphuma enesonka newayini. Ube ngumbingeleli kaThixo osenyongweni. Verse 19. Sikelela uThixo wathi, makasikelele uAbraham nguThixo osenyongweni, umnini mazulu nehlabathi. Verse 20. Makabongwe uThixo osenyangweni, obanikeleyo ababandezeli bakho esandleni sakho. uAbraham wamnika isishumi seento zonke. Cela uthandaze tata uMsombo. Ishe wedu akarurama, Mwari mupenyu, Mwari anogona, Mwari anoshandura every situation, every depression anoidzikisa. Tinotenda nemunhu wako wamira pamberi pedu. Ngaaropafadzwe, ngakomborere nesoko renyu. Nezita raJesu. Amen. Savumelana, savumelana, yebo savumelana, savumelana naye, savumelana, savumelana, akhona amaxesha endleleni uphilwe nje sisivumelwano. Sometimes indlela ingangahambeki, kodwa isivumelwano sithi siyaqhubeka. UAbraham wenza isimanga, wathi bekhona othixo bakowabo, kodwa wavumelana nalo mthaka waziyo. UAbraham lapho esifunda khona isizathu sokuba vume ukuthatha uIsaka anyuke naye, utsalwa sisivumelwano. Mamela, unganikela sometimes, kodwa ubuke kokusivumelwano kungengenzeki into, kodwa sesihamba ngento yesivumelwano. Xa sifunda uAbraham uqhelile unikela, and uAbraham akanikeli nje. UAbraham ngumntu woba noba sewenzile umnikelo kodwa aphinda ahlabe. UAbraham ebekhalile ukuthatha emfuyweni yakhe, athathe out of something usiyeke something, but sibona isimanga namhlanje. UAbraham kufunwa into eyodwa ekuphela kwayo. Uthi uThixo ndiyayazi uqhela unikelela. Abraham uqhela unikela kushiyeke. Kodwa ngoku ndifuna lena isentliziyweni yakho lena uthi kuzawuthatha kube ungasashiyeki into. uAbraham ebenayo imistake. Ndicela sibuyele nje kancinci umva. Kuthiwa Abraham phumela ezweni lakowenu. Uyelizweni apho ndiza kubonisa khona. uAbraham utsala lothe ngoba ufuna uhamba nabantu. Uyaphinda kuthiwa Abraham thatha unyana wakho unyuke naye intaba utsala isikaka. Mamela, ndizawuhla sizonikela. Sometimes ndiyacinga uAbraham ubebengenaso isivumelwano ebezawufana nabantu kuthiwa zii-gift of the givers, athi xa ezawunikela afune kubekho nee-journalist ezizawubona into yoba yintoni la isakuThixo. But because of uAbraham unesivumelwano, wahamba nezicaka zakhe, wahamba noIsake. Ithi iBhayibhile ekuhambeni kweentsuku wayibona indawo. Ndifuna uhlala kule ndawo yesivumelwano ngoba sometimes izinto zethu zixotha ngoba sijikela isivumelwano. uAbraham uthi uThixo kuye ndiza kwenza uhlango olukhulu. Apha kuchapter 14 uthi uMelkitsedeki mawusikelelwe. Ngamanye amagama usikelelwe kodwa akakabi nazo izinto, kodwa usikelelwe. Sometimes izinto osikelelwe ngazo ungangaziboni ngoku. After sikelelwe ethe uMelkitsedeki usikelelwe, uphinde uzothatha lento iye yokugqibela. And njengoba iye yokugqibela, jonga ixesha ayifumene ngalo, ngoba according kuSara nangexesha kufika izithunywa, ithi iBhayibhile uSara zaxa sithetha izithunywa, uSara wahleka ngoba ebekwi-understanding nelevel yomntu. Ithi iBhayibhile wathetha uThixo. Into endimangalisayo ntandimasenene apha kwizithunywa zithathu, but uSara xa ehleka wathetha uThixo. uThixo uyampruvisa uba ndim othi uza kuzala umntwana. Ndicela usayiqoqa umnikelo wakho uze, ngoba utyhalwa sisivumelwano. Uma sewutyhalwa sisivumelwano, zithi noba zingenzeki izinto, kodwa noba ulila inyembezi, kodwa uthi ngenxa yesivumelwano. Cela siphakame sime ngenyawo.